RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai. Lungdamna Lai Siangtho, Luka a lian 10, a neu 21 pan 24 ciang. Tu laitakin Jesu in Kha Siangtho tawh lungdam a, vantung le leitung a uk ka Pa aw, nangmah in hih thute mipilte le misiamte tungah na im a, naupangte tungah pholak na hih manin nangmah ka hong phat hi. Himah hi. Ka Pa aw, tua in nangmah deihna ahi hi. Ka Pa in na khempeuh kei hong ap zo hi. Pa lo ngal kuamah in Tapa a thei kei hi. Tapa le Tapa mah in a theihsak dinga a teelte lo ngal kuamah in Pa a thei kei uh hi, a ci hi. Tua ciangin a nungzuite lamah amah kihei a, note in na muh uh nate a mu mitte in thupha ngah ahi hi. Bang hang hiam cihleh na muhte uh kamsang tampite le kumpi tampite in a muh nop uh hangin a mu kha kei uh hi. Note in na zakte uh a zak nop uh hangin za kha lo uh hi, ci-in amaute kiangah a gen hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. RVA a ngai Khristu sungah kong it thuzui unau sanggamte aw, tuni Lungdamna Lai Siangtho i zak dingin ah Luka a lian 10, a neu 21 pan 24 hi. Tua sungah i lungngaih ding kong deihna in ah, note in na muh uh nate a mu mitte in thupha ngah ahi hi, a ci hi. Topa Jesu a cihna in ah amah zong Pasian sungah a lungdam lua, a lungnopna hangin ah a nungzuipite a genna ahi hi. Eite i nuntakna sungah khatkhatte pen i mangngilh dingin ah hamsa mahmah hi. Khatkhatte i phawk dingin ah kilawm mahmah hi. Khatkhatte ciang i paikhia dingin ah hamsa mahmah hi. Tua hi tak ciangin ah ei a dingin ah i mangngilh ding bangte hamsa hiam? I etkik dingin ah bangte thupi mahmah hiam? I paikhiat dingin ah bangte hamsa lua hiam? Cih tua teng i theih tak ciangin ah i nuntakna hong kikhial ding hi. Tua teng sung panin ah ei i nuntakna sungah bang thupi pen hiam ci-in ah ka ngaihsut tak ciangin ah, dena i mangngilh ding hamsa, i paikhiat ding hamsa, i etkik in ah kilawm mahmah pen Siangtho Pumpi hi. Siangtho Pumpi sangin ah a lianzaw bangmah om nawn lo hi. Tua i hih tak ciangin ah eite Topa Jesu in ah ei mimal khat ciat tungah, note in na muh uh nate a mu mitte in thupha ngah ahi hi, a hong ci ta hi. Tua ahih manin ah eite in bangte mu a, bangte thei a, i sang siam hiam ci-in ah tuni ngaihsun kik ni. Pasian in ah eite mawhna sungah i kiat tak ciangin ah eite hong nusia lo hi. Hong honkhia kik dingin ah honpa gumpa hong pia kik hi. Tua honpa gumpa kum tampi tak a kingak hi. Kum tampi tak a kingak kawmkal a mite zong tampi tak a si hi. Thuman a si tampi tak om a, thuman lo a si tampi tak om a, prophet-te in zong gumpa hong pai kik ta ding hi ci-in ah a tangko ko uh hi. Ahi hangin ah hih leitunga eite hong honkhia ding pa Topa Jesu hong pai tak ciangin ah kuamah zong na awlmawh vet lo hi. Ama hangin ah, a kammal hangin ah leitung hong piang, ahi hangin ah amah Topa Jesu hong pai taktak ciangin ah kuamah zong na awlmawh lo hi. Kuamah zong na theitel lo hi. A Pharisee-ten zong kamkin a nial uh hi. Ahi hangin ah eite a dingin ah tuni in ah en koi dan a i ngaihsun ding hiam? I sang siam ta hiam ci-in ah tuni i ngaihsun kik ding hi. Tuni in ah Topa Jesu a mu kha a mitte in thupha a ngah hi. Tua in ah nungzuipite in ah Topa Jesu a mu kha uh hi. Eite zong Siangtho Pumpi sungah Topa Jesu nisima i mu kha hi. Leitungah nuntakna hong pia, Missa biakpiakna i kah tak ciangin ah Topa Jesu si le sa nisim a i sang hi. Tuate lak panin ah eite tha i ngah hiam? Israel minamte banga Topa Jesu a thei lo a i om hiam? Ci-in ah tuni i lungngai kik ding hi. Innkuan sungah natna tuamtuam hi ta leh, cinatna tuamtuam hi ta leh, kitelkhialhna, eite mimal khat, khat le khat kitelkhialhna tampi tak om hi mah ta se leh, eite zong innkuan sungah buaina tampi tak om, cinatnate, natna tampi tak om hi mah ta se leh, khat le khat tungah kitelkhialhna tampi tak om hi mah ta se leh, eite khat khatte in ah zu dawn in ah a sin uh kio a, khat khatte zatui zaha hanga a nuntak uh bei a, khat khatte zatepna hanga kinsate a ngah uh hi. Tuate in ah bang a khiatna in bang hiam cih tak ciangin ah, Pasian in ungsapna ah ei a zui nawn lo hi. Ei i deihna, Pasian in ungsapna pen en nusia a, ei i deihna i zui hi. Tua ahih manin ah Pasian in ungsap tak ciangin ah kei i buaina tampi tak om hi. Pasian thu tawh kei buai zo lo, kei ka buaina tampi tak om, ka nasep ding tampi tak om, ci-in ah khat veivei ciangah i ngaihsun hi. Tuate lak panin ah bangzah tan buaina om mah ta se leh, bangzah tan hamsatna thuak hi mah ta se leh, Siangtho Pumpi pen ei a ding tha hong pia, i nuntakna hong pia Siangtho Pumpi bek hi. Sum le pai haksatna i thuak tak ciangin zong Siangtho Pumpi kiangah pai ding, bang hang hiam? Siangtho Pumpi bia ding, bang hang hiam? Siangtho Pumpi in i kisapnate hong pia thei ahi hi. Khat le khat kitelkhialhna i neih tak ciang Siangtho Pumpi kiangah pai ding, Siangtho Pumpi kiangah pulak ding, bang hang? Kitelkhialhna hong gawm kik thei pen Siangtho Pumpi hi. Mite i a san zawh loh gamtatnate, a siangtho lo gamtatnate i bawl tak ciangin ah Topa Jesu kiangah kisik kik in ah i pai kik ding hi. Bang hang hiam? Topa Jesu hehpihna a dim a nei hi. Thupha khempeuh hong luankhiatna Siangtho Pumpi hi. Siangtho Pumpi eite mawhnate pana eite hong suaktasak Siangtho Pumpi hi. Tua ahih manin ah na khempeuh, piatana khempeuhte i a phi pen bang hiam? Siangtho Pumpi hi. Tua ahih manin ah eite mimal khat ciat Siangtho Pumpi i muh tak ciangin ah eiten tha i ngah hiam? Israel mite in Topa Jesu a mit tawh mu gige in ah thei lo uh hi, tel lo uh hi. Tua ahih tak ciangin ah eite mimal khat ciat zong Siangtho Pumpi mu gige, sang gige in ah tha i ngah hiam? Topa Jesu Siangtho Pumpi sungah om cih i thei hiam? Tua ahih manin ah eite Siangtho Pumpi pen eite tha hong pia, vangliatna hong pia Siangtho Pumpi hi. Siangtho Pumpi sungah om Topa Jesu in ah eite nisim nisim a amah sungah, amah kiangah i zot dingin ah nisimin hong ngak hi. Khat khatte in ah lungnopna zong nuam a, lungnopna a zot kawm a khialhna ah a tung uh hi. Khat khatte in ah ki-it kilemna a zot kawm a, ki-it lo lam, kimuhdahna lamah a zuan uh hi. Khat khatte in ah nuntak tawntungna, a nuntak tawntungna hong pia theite a zot kawm in ah siatna lamah a tung uh hi. Tua ahih manin ah eite Pasian in hong telsa mite, Topa Jesu i muh tak ciang, i sang tak ciang, i biak tak ciang, Topa Jesu i telsiam hiam, i it takpi mah hiam ci-in ah tuni lungngai kik ni. Siangtho Pumpi in ah nuntak tawntungna hong pia, nuntakna taktak hong pia Siangtho Pumpi hi. Ki-it kilemna taktak hong pia Siangtho Pumpi hi. Nuntak tawntungna hong pia Siangtho Pumpi hi. Tua ahih manin ei mimal khat ciat Siangtho Pumpi i muh tak ciangin ah, i sang tak ciang, i kikhop tak ciangin ah Topa Jesu i tel taktak hiam, i um taktak hiam, i sang taktak hiam ci-in ah tuni i vekin ngaihsun ciat ni. Tua ahih manin Topa Jesu in eite tuni mimal khat ciat hong ci hi. Note in na muh uh nate a mu mite in thupha ngah ahi hi. Meikuang bangin lam-etna hong kuang hi. Ka sapna pen na kiang tung hen. Pasian kammal pan khuavak mu hen. A mangthang thanem Pasian tate, Pasian khe tungah hong kihei hen. Meikuang bangin lametna hong kuang hi. Vasakna pen na kiang tung hen. Tawntung nunna a nei den Topa tung, ka nunna lampi ah kong muang hi. Pasian in hoih hi, lungduai hi. Na khempeuh hong kemcing hi. Lei le van a thak hong puak a, Kha Siangtho vang nunna hong hilh hi. Meikuang bangin lametna hong kuang hi. Vasakna pen na kiang tung hen. Tawntung nunna a nei den Topa tung, ka nunna lampi ah kong muang hi. Mil le pil hong in Pasian zong in, Pasian in a tawntung om hi. Nang le kei a ding ka Pa bang, thuman nunna lampi Pasian kiang om hi. Meikuang bangin lametna hong kuang hi. Vasakna pen na kiang tung hen. Tawntung nunna a nei den Topa tung, ka nunna lampi ah kong muang hi. RVA Tedim Chin Service panin kong muak uh hi. Pawlpi thu cih thulu nuai pan Adventu pakkual le khuaimei vak tawh kisai theihhuai thute hong hawmkhia nung. Ei Catholic biakinnte le innkuan kimkhatte in Topa Jesu suah ni ngakna hun ahi Adventu hun sungin pakkual kibawl a, tua pakkual pen Mangpau in Advent Wreath kici hi. Tua pakkual i a deihna in mong nei loin a bei thei lo Pasian itna lim lahna ahi hi. Tua pakkual pen singteh hing ahih kei leh singteh lim a engmel tawh kisem hi. Tua bangin singteh eng tawh a kizepna i a deihna in Topa Jesu sungah lametna tawh nuntakna lim lahna ahi hi. Tua pakkual tungah khuaimei vak tawn li kivakin a laizangah tawn khat kikoih hi. A vekpi in tawn nga pha a, tuate sung pan khuaimei vak lite in Christmas tun ma nipi nite ah vak ding hi a, a laizanga khat pen Christmas ni lungdam bawl ni-a vak ding ahi hi. Adventu hun sunga a kivak khuaimeite pen mantamel le a sandang i cih paiyawngte tawh kizem hi. Adventu khuaimei vak mantamel in kisikkikna lim hong lak hi. A sandang paiyawng in lungdamna lim hong lak a, khuaimei vak a kang pen Christmas khuaimei vak hi-in, lungdam bawl ni, naungek Jesu hong suah ni nitakin kivak pan hi. A masa pen khuaimei vak Pasian kammal ahih kei leh lametna khuaimei. Adventu nipi kal masa a kivak khuaimei pen khat veivei Pasian kammal kici hi. Bang hang hiam cih leh Pasian kiang pan hong pai kamsangte hong gen Pasian kamciam thute hong lak hi. Tuate in Khristu Topa suah nading thu a kitangko Pasian kamciamte ahi hi. Pawlkhatte in tua khuaimeivak pen Topa Jesu sungah i koih lametna limin ciamteh uh hi. Tua ahih manin tua khuaimeivak pen lametna khuaimeivak zong kici hi. A nihna khuaimeivak, itna ahih kei leh lamlak khuaimei. Adventu nipi nihna a kivak khuaimei in Topa Jesu in lampi ahihna thu John a lian 14 a neu 6na ah a nihna khuaimeivak in hong lak hi. Ei mihingte in mawhna khuamial sungah a gammang mite i hi hi. Topa Jesu in khuamial sung pan eite lam hong lak dingin sawlna a ngah khuavak ahi hi. A thumna khuaimeivak, lungnopna khuaimei. Adventu nipi thumna ni-a a kivak khuaimei in hih leitungah khat bek ahi a kip lungnopna pen Topa Jesu hang bekin kimu thei hi cih thu hong lak hi. A dang lungnopnate in tawmvei sung bek hi a, kip tawntung lo hi. A lina khuaimeivak, kilemna khuaimei. Adventu nipi lina a kivak khuaimei in leitung le mihingte lungtang sungah kilemna hong puak ding Topa Jesu hong kumsuk nading thu hong phawksak hi. Topa Jesu om kei leh hih leitungah kilemna om lo ding hi. A ngana khuaimeivak, Topa Jesu khuaimeivak ahih kei leh Christmas khuaimei. Naungek Jesu hong suah ni nitak a kivak khuaimeivak a ngana in mihingte amau mawhna pan a honkhia dingin hong suak ahi Topa Jesu lim hong lak hi. Tua in Topa Jesu mihing a suahna sungah a kicing ahi kamsangte genkholhnate a tangtunna, gualzawhna pawi bawlna ahih banah Topa Jesu hong kumkik ciangin ei leitung mite amah tawh a kibangin tawntung nopsakna i ngah nading ahi a nunung kicinna, picinna i ngaksuakna zong ahi hi. Hih kiginkholhna hun ahi Adventu sungah i lungsim, i gamtatte kipuahpha in hong tung ding lungdam bawl naungek Jesu suahpawi a muak zo le naungek Jesu hong puak thuphate a sangsiamte i hih zawh nadingin Topa Pasian in mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. RVA Tedim Chin Service pan Rosa Zam Nu hi. Kha Siangtho in hong honkhia zo, pai ni khuavak ah eite pumkhat hong suaksak zo. Pai ni khuavak ah, pai ni khuavak ah, pai ni khuavak ah, pai ni khuavak ah, pai ni Topa khuavak ah. Jesu in hong ciam i nuntakna, pai ni khuavak ah misite thosak ama aw tawh. Pai ni khuavak ah, pai ni khuavak ah, pai ni khuavak ah, pai ni khuavak ah, pai ni Topa khuavak ah. Kalvari singkhuam tung hong si, pai ni khuavak ah nang le kei a ding hi lo maw? Pai ni khuavak ah, pai ni khuavak ah, pai ni khuavak ah, pai ni khuavak ah, pai ni Topa khuavak ah. Pai ni khuavak ah, pai ni khuavak ah pai ni, khuavak ah pai ni, Topa khuavak ah. Tu-in innkuan nuntakzia tawh kisai theihhuai thu tuamtuamte ngai ni. RVA Zomi Tedim tongluan a ngai nu le pa u le naute aw, tuni innkuan nuntakzia cih thulipi nuai-ah khangno le sum cih Sia William Pau i letkhiat laimal sung panin ah keimah John Kap in kong tangko ding hi. Khangno le sum. Laigelh siam John Powell in mihing it ding, sum pen mihing a dingin zang ding ci hi. Mihing sangin sum i it leh mawhna ahi hi, na ci hi. Lai Siangtho sungah sum deih luatna in khelhna bulpi ahi hi, na ci hi. Timote masa a lian 6 a neu 10na sungah i mu thei hi. Sum i it leh mihing hong kisimmawh ding hi. Sum i it leh mihing na ding hi. Sum i it leh mihingte hong kipaikhia ding hi. Mihing i simmawh leh kikhial a, mihing i natsak leh zong kikhial man lo thei hi. Mihing i paihkhiat leh zong thukham tawh kituak lo hi. Mihingte i it ciangin Pasian tate kician i hi pan hi. Mihing pen mite zatna thuak ding hi lo hi. Mihing pen mite muhdahna thuak ding zong hi lo hi. Mihing pen vang le kam tawh om hi-in Pasian tate i hi hi. Vang nei-in manpha a zong thupi mahmah hi. Sum a dingin mihing vang neihna sitcipin a susiate pen a kisiate ahi hi. Sum i duh leh siatna kisem hi. Sum deih luat tak ciangin cihtakna le gamtat luhengnate kisia thei hi. Ha a neih kei leh phamawh kei, mawtaw neih peuh leh cih ngaihsutnate khangnote lam hong khialsak thei mahmah hi. I vang a kiat leh kia hen, an ngah nadingin sem ning cih lungsim puak zong khangnote adingin gu khat ahi hi. Sirak Lai Siangtho, Ecclesiasticus Lai Siangtho a lian 11 a neu 20 panin ah 21na en le hangin ah, ka ta aw, na nasep pen zahtak den in. Tua pen na nuntakna zahin thupi in ngaihsut inla, kipkho takin sem ta in. Hoih lohna a kici khempeuh palsat kawmin, a khangto mihaute enin na nuntakna tha ngah loin om kei in. Pasian beelin muang inla, na nasep pen lungkia loin hanciam takin sem paisuak in. Bang hang hiam cih leh Pasian pen mizawng khat sun sung zan sungin mihaupi a suak dingin olno takin a sem thei hi, na ci hi. Sum pen mihing adingin zangleng man nei hi. Sum tawh mihing na huh leh a haksatnate hong liapsak ding hi. Sum tawh mihing phattuam nading bawl leng, sem leng a man kiteh zo lo hi. Mihing it loin sum it manin lungkhamna i ngah zaw hi. Huaihamna neite sum tawh hong kibuai hi. A tawpna ah muhdahna, lungtang lungsim natna ngahin leitung kisiasak uh hi. Sum bek a thupi, a masa a ci, muh theih vante, duhopna leitung ahih lam kidophuai mahmah hi. Sum le Pasian pen i nuntakna ah koici bangin koih ding i hi hiam? Koi bangin muang ding i hi hiam? Sum bek tungah kinga leng Pasian tungah kisia leuleu ding. Sum bek tungah kinga leng Pasian tungah kisia leuleu ding a, mihing zong siatsuah ding hi. Pasian kihel lo, thumaanna kihel lo a i zon sum pen a siang lo le sum nin sumsa ahih lam phawk ni. A thumaan lo sumte pen huaihamna tawh a lawh hi a, biakna tawh a kituah loh lam thei leng kidophuai, kipuahphathuai mahmah hi. Leitungah sum in na khempeuh hih thei cih dan ngaihsutna in mihing pen lauhuaina hong tun thei sum ahi hi. Sum deih luat mana si hun lopi a a sibaih nungzuipi Judas Iskariot pen phawkhuai mahmah hi. Sum deih luat mana a nuntakna a kisia, a susia mi tampi tak kiom hi. Lungsim khauh loin sum lamah i puk le gamtatna hoihte kicimin hong lengmang khin ding hi. Sum deih lua leng hehpihnopna lungsimte hong mang thei-in, huaihamna lungsimte tawh lungkhamna tampi hong suakkhia cih i phawk den ding nakpi takin thupi hi. Nuntak nop nang khat bek i etteh i nuntakna pen midang khat i thuak ding, i suksiatna i thuak ding ahi hi. Lai Siangtho in hong hilhnate zong zangin i zui ding hi. Pasian ngaihsunin a thu mitsuan leng mi zalai-ah vang i nei ding hi. I tuahkhak haksatnate hangsan takin phulzawh ding upna hong guan ding hi, ute naute aw. A thuman lo lungsim in a thuman lungsim hoihte hong zo leh nuntakna a mel hong sia thei hi. A muhnop ciang bek tawh nungta in thutak hoihna phatna i neih nai kei leh i lungsim a zo nai lo i hi hi. Hinna nunna sang takin i nuntak hang maizum huainate i neih leh i tawllel dinga, kizemin hoihin i om hang thu ngaihsun lo a hoih lo na i sep leh i maisiat ding bel a man taktak ahi hi. Pel loin nu le pa mai belmang a nuhte i hi ding hi. Sum pen ama munmunah nakpi takin thupi cih pen i theihsa hi. Sum nei kei leng mi pawlkhat in hong en neu thei lai hi. Sum nei lote i zawn leh hong hamsiat nuam mi om lai hi. Mihing nuntak nangin sum pen kisamin kizong pha mahmah hi. Ahi zongin Pasian thu i hong hilhna bangin sum i zat theih ding kisam mahmah hi. Lai Siangtho hong hilhna bangin sum zong lehang i hau kei zongin lungnopna a hong pia a nuam nuntakna khat kilam thei ding hi. Thuman thutanna tawh hanciamin a khangto a hau mite etteh huai mahmah hi. Mi pawlkhatte huaiham luai-in mi tampi lungkhamna meikuangsak uh hi. Ei hoih nang bekin mi nangawn zuak uh hi. A man lo a ngah sumte in hamsiatna ahi hi. Ni khat ni teitei in a pia kik ding hi. Hell khuk i lau kei zongin lungsimah patau den ding hi. Tua hun ciangin Judas Iskariot thak tampite in mawhna nei lo Pasian tate tampi zuak that uh hi lo ahi hiam? Sum pen thuman takin zang thei ta un. Mite tungah zong hehpihna lungsim tawh hehpih thei un. Tua hileh khangnote in thuman thutanna tawh hanciamin Pasian teci a pang mite hong hi thei pan ding hi. Tuni-in khangno le sum cih thulu tawh kizui-in ei khangnote in i sumbawl, i sumzuakna ah hoihtak phatakin sum a khol thei, sum a zek thei, sum a zang thei mimal kimciat i hih theih nadingin i biak Topa Pasian in mimal kimciat thupha hong pia ta hen. Lungdam hi.